Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So agama tano a agama a Islam. Na giya bo i agama a miyatibos a tatarotopan iyan so kailangan o kapphagilta o manosiya sa giyangkaya doniya. Na aya maana na so kapakatalingoma sa manga. So agama tano a agama Islam na agama a limo a poon ko Allah. So agama tano a agama Islam na giyanan i kasabapan sa kasoat rktano o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Kasabot taman o katharo o Allah sii sa Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan. Initoron o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabla wafatihi, sii ko karani o kapmbalingan iyan sii ko Allah. Pd a maana giyangkanan a ayat o Allah, na tig o Allah a imanto a gawii na tiyarotop akn rkano so agama niyo. Na go tiyarotop akn rkano so manga limo akn. Na inikababaya akn rkano, na go inikasoasoat akn rkano so kiyapagagama niyo, kiyatarima niyo ko agama Islam. Aya kasabotan tano san manga babay akn, manga ari akn ko agama Islam. Na amay ka sii tano na tarimaan tano ko manga ginawa tano a giyangkaya agama tano a agama Islam, na rakhs a inggolalan tano. Na osarn tano so langolangowan o kapasang tano sa kipnggolalan tano sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Na giyoto i kakhakowa tano ko mararani a kapipiya sa giyangkaya doniya. Ba di katarotop a giyangkaya kaoyagoyag sa doniya. Na apiya i kapanagontaman ka, na di siya i katarotop so kapipiya i ginawa. Ka aya katarotop o kapipiya i ginawa na sii ko sorga o Allah. Na go sa taw a panagontaman iyan so agama niyan, na khadalm skaniyan ko limo o Allah. Ka giyanan i di tano di pagoragoraan, panagontamanan. Andamanaya i kapd tano sa giyangkaya limo o Allah a matatago sa giyangkaya doniya na aya maana na sa alongan a maori. Go saya sa siyap iyan so agama niyan, na siyap o Allah. Kasabotan anan ko katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Ihfazillah yahfazk. Ihfazillah tajidhu tujahak." Siyapa ngka so Allah, siyapa ngka so agama ngka a agama Islam, ka siyapn ka o Allah. Na giyangkaya katatago tano sa giyangkaya doniya, na o di tano siyapa so agama o Allah, na o di tano siyapa o Allah o matatago sa giyangkaya doniya, na giyangkaya doniya na mapapangni a manga awid a akal. Sii saya so manga fitnah. Sii saya so manga panyakit. Sii saya so aya maana niyan a manga mapnggolawla a manga pipiya. siyapn tano o Allah. Na aya sarat a kasiyapa rktano o Allah na siyapn tano so agama o Allah. So agama Islam na agama ini a inisiyap. Na inisiyap o Allah sii sa giyangkaya doniya, na inisiyap o Allah sii ko manga oripn iyan, na aya mala na so siran oto a miyaratiyaya sii ko Allah. Isa a mala a siniyap o agama tano a agama Islam na skano a manga bai. Sii ko miyaona a masa na makalidapanas so manga bai. Na miyakatalingoma so agama tano a agama Islam na iniporo iyan so pangkatan o manga bai. Piyakipangkatan iyan so manga bai. Na inisogo iyan ko manga bai a giyangkoto a kasiyapa ko siran oto a manga bai. Miyan'g tano so manga totolan ko asrul jahiliyyah, qabla al-Islam. Masa a bitowan sa kaiignorante, kada iman, kada sabot, so da pn kapakatalingoma o agama tano a agama Islam. Na so kiyapakatalingoma o agama tano a agama Islam na bitowan sa asrul Islam, masa a ka-Islam. Na isa a di manggolawla sii sa giyangkoto a masa a da pn so Islam a kokowaan a radawan o manga dato so manga. Na di manggolawla sa giyangkoto a masa a so dowa kataw a dato na di iran di pagaloka o antonaa i kairimpit a giyangkoto a bai, mama o babay. Na kna ba lagid imanto a adn a manga ultrasound a pila. Na amay ka di iran khagalatan, na opak iran a giyangkoto a tiyan a giyangkoto a bai. Ka an iran mailay a giyangkoto a ikairimpit. Taman sa aya kiyapakarata a giyangkoto a pkay. Na amay ka inimbawata a giyangkoto a wata, na aya mimbowat na bagorangan, na iplbk a oyagoyag. Ipkhagoyag iran so wata a bagorangan. Miyan'g tano so totolan si Umar bin Khattab radiyallahu anhu. A miyan'g iyan a oba bo miyakatalingoma so Islam so mambo na rakhs a pphakagoraok. Pphakasngd sa rata a ginawa. Aya kapphakasngd iyan sa rata a ginawa na mimbawata, rizki skaniyan o Allah sa wata a bagorangan, wata a bagorangan. Na sabap sa giyangkoto a kada iyan sii ko mapiya, sii ko agama Islam. Fa akhadha ibnataha wa dafanaha wa hiya hayya. Kinowa niyan so wata iyan a bagorangan, na inibtad iyan sa giyangkoto a disirto na komiyanot. Komiyanot sa tano. Sa aya mapipikir iyan a giyangkoto a kiprgn iyan sa giyangkoto a wata iyan a bagorangan. Faqalat lahu, "Ya abati, ya abi, la tadfanni, fa inni uhibbuka." Sii sa giyangkoto a masa a kapkhalot iyan sa aya maana niyan na tano na pitharo o wata iyan a bagorangan, hay abi akn. Hay abi akn, a pkhababayaan akn. Di ako ngka pmabaloy ka di akn ska ptgran, pkhababayaan ko ska. Na sabap Ikadowa a maola-ola sa giyangkoto a masa na so manga bai na kna o ba siran a pmbgi sa mahar sii ko kapphangalomaan kiran. Na miyakatalingoma so agama tano a agama Islam na aya pitharo iyan na tig iyan a, "Wa atun nisaa saduqatihinna nihla." Bgan iyo ko manga bai so manga mahar iran, so btang kiran, ka giyangkanan a btang kiran na paralo a mibgay kiran. Paliyogat a poon ko Allah a kailangan a mibgay kiran. Fa in tibna lakum an shay'in, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, fakuluhu hani'an mari'a. Na amay a tig o Allah, ka bgan kano iran o mahar iran sa ikhlas ko manga ginawa iran. Ikhlas ko manga ginawa iran. Kna o ba matatagl. Na kan kano ron. Kan kano ron a di niyo pkasobra. Di niyo kaaliyo a giyangkoto a kaliyo ka pakambarakatan rkano o Allah. Kna ba kagiya pitharo iyan a kowa kano ron na kowa niyo langon. Na kowa niyo langon na kowa giyangkoto a barang. Ikadowa, ikatlo, na so manga bai na kna o ba siran a pphakakowa ko pitagan a tamok o aya maana niyan na miyawafat. Kna o ba siran pphakawaris. Na miyakatalingoma so agama tano a agama Islam na aya katharo o Allah, "Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, wa linnisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, mimma qalla minhu aw kathur." Bagian o manga dato so sabagi a pitagan o manga loks iran, ago so manga sisipg iran a manga tamok. Na go bagian mambo o manga bai so minitagan a tamok, so sabagi o minitagan a tamok o manga loks iran, ago so manga sisipg iran. Lagid san o maito a kamala na so bagian iran na paliyogat a makowa iran. Oriyan anan na antonaa i ptharoon tano oriyan o kiyadatan o kiyasiyapa rktano a agama tano a agama Islam? Aya ptharoon tano na alhamdulillah. Podiin tano so Allah, na go pnalamatan tano so Kadnan tano a Rabbul Alamin. Na antonaa mambo i pangni rkano o Allah? Antonaa i pangni rkano o agama tano a agama Islam? Na so Allah na pitharo iyan sa Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wa aqimnas salata wa atinaz zakata wa ati'nallaha wa rasulah. Aya pangni rkano o agama tano a agama Islam na so katharo o Allah sii sa Qur'an. Hay manga bai, na kakadn kano ko manga walay niyo. Kakadn kano ko manga walay niyo. Aya bo a kapliyo niyo ko manga walay niyo na lil haja. Kailangan bo. Na o da a kailangan na kakadn kano ko manga walay niyo. Samanoto na aya order o Allah rkano a manga bai na igira a sii kano kapadn ko manga walay niyo. Kna ba kano tatambay ko manga tinda a karsada. Kna ba kano tatambay ko manga padian. Nago manga darpa a bndagan sa taw. Tig iyo a margn, ba giyanan i mapnggolawla. Miyakaisa na miyakatalingoma so sakataw a bali o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a babaloy a representante ko manga bai ka adn a pakaiza. Aya pakaiza iran na tig iran a, "Ya Rasulullah, so manga dato rkami na pkhakowa iran so mala a balas. Pkhakowa iran so simba a pkhababayaan o Allah a giyanan so kapakiprang sa lalan o Allah." So manga bai na kna ba iran papaliwat, ba siran pakiprang sa lalan o Allah. Ka isa siran a kasabapan sa kapkhaadn o kapakiprang o Allah ko kasisiyapa kiran. Na antonaa i kami a manga bai a kisnggay mambo a pkakowa kami sa balas a lagid o manga dato? Na aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkanan a ayat o Allah, "Wa qarna fi buyutikunna." Ka kna kano ko manga walay niyo na ptindgn iyo so manga sambayang, sisiyapa niyo so manga ginawa niyo na go so sold o walay niyo. Ka khakowa niyo so balas a lagid o balas o mama a di magtidawa sa lalan o Allah. Dn i mana di ko a kalog a pakasorga niyo, aya pnggolawla niyo. Ko ba kano ka sa walay a di ka di mlimpiyo sa walay, di ka di mamaninda, sisiyapn ka so sold a walay, so walay a darodopa iyan, so tampo a darodopa iyan. Lomilintang a pamikiran o darodopa iyan ko katatago iyan sa walay ka misasarag a ginawa niyan. Nago so sold a walay. Na pkhakowa niyan a oto a mala a balas a lagid o balas o di magtidawa sa lalan o Allah. Ogaid na kna o ba langon a komakan sa walay na khakowa niyan a giyangkoto a balas. Ka adn a khakowa a komakan sa walay na aya pkhakowa niyan na kna o ba balas ka balas. Siksa. Di niyan snangan so sangan iyan ko kababaloy niyan a bai ko katatago iyan sa walay. Di niyan itindg so sambayang. Apiya so tasbih, kabatiya sa Qur'an, na tatalikodan iyan. Antonaa i katharo iyan? Iyo, 24 ka oras na di siran di pitharo iyan so telebisyon. Di siran di pitharo iyan, giyangkoto a aya maana niyan na cellphone iyan. Sominga so cellphone na sominga mambo. Karanonan so telebisyon na kiyaranonan mambo, na kalipatan iyan so Tuhan iyan a Rabbul Alamin. Na da a ba niyan khakowa a balas a lagid o di magtidawa sa lalan o Allah. Aya pmbtowan a tig o Allah, "Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula." O ba kano di mbinntay ko manga bndagan sa taw sa lagid o psoan o manga bai ko asrul jahiliyah. Antonaa anan a giyangkanan a kambinntay, manga babay ko wata a manga Islam, a saya sa paparangayan iyan, olaola niyan, di niyan minggolawlaan, na pd skaniyan ko siksaan sa alongan a maori. Na giyanan so manga bai a piyo ko manga walay iran, sa kna ba na hadap, hadap a mapiya a ikasosoat o Allah a kabaya niyan. Na aya kapd iran, aya bontal o kapd iran, na kasiyat ariyat. Kimbabangala siran sa manga nipis a pgalong so kobal ko manga lawas iran. Odi na sasampay iran so sabagi ko awrat, na sasawaan iran so sabagi. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na isa a katharo iyan, na tig iyan a, "Al-mar'atu awratun. Idha kharajat aw kharajat min baytiha istashrafaha ash-shaytan." Di tatago sa pagitiran. Tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a so babay, so bai na awrat. Aya pitharo iyan a so bai na awrat. Ano, so paras iyan awrat, so lima niyan awrat, so ay niyan awrat. So dn so sakataw a bai na aya dn awrat. A igira a lomiyo ko walay niyan, na istashrafaha ash-shaytan. Sa shaytan. Iyan, di sa shaytan. Na ipmangari niyan sii ko manga dato a siran mafitna. An mabinasa giyangkoto a paratiyaya iran, na go an siran madosa, an siran mamakararangka. Giyanan i hadap o shaytan a andamanaya i katolokan iyan rktano ko naraka jahannam. Na ringitan, ash-shaytanu aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa. Inibayan iyan so shaytan na ridoay, ridoay tano. Na ridoay niyo a tig o Allah. Aya so pakan. Isa a katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "Man labisa thawba shuhratan." Man labisa thawba shuhratan albasahu Allahu mithlahu yawmal qiyamati, thumma yulahhabu fihi nar. So datar a pamana sa giyangkanan a hadith na malo ko niyan piyakaoto tano na komindi tano. Komindi tano ka sino, ano, ba na tiyo, na ko, ay, ano, na, sa buto, na, ko, ba, ba, tiyo. So, pamana tano, tano mag-istorya, kaya tano ko masabotan. So, isa kami, kapakay na si motor sa liyan, pira na sa mga boro tano. Oway, pamimpitan tano, pagarapan ami ko maalisan sa iyan a mga pagkain, a pwede siya so mga istorya niyo, na pakay ko tano so mga matero tano, o binasangan o Allah, para kakonsentrate tano so muhadara, a giya khas, special rktano a mga bai, para mamakasorga tano. O ba tano pagarapan, o ba tano miyasowa, ka giyoto dn, sa kaya makaw na giyoto dn, ikada ay kamo. Kabolas ka o Allah, o maalin so btad ka. Wassalam. Moto dn, no? Sa a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taw. Sa taw a nditar sa shuhra. Ito na isa nditar na shuhra. Lagid sa so dato a kapakay, ogaid na mala panonompang iyan na so manga bai. Na paganditaran o Allah sa alongan a maori sa nditar a lagid o pinditaran. pitharo iyan. Na oriyan o kasogotan iyan sa giyangkoto a nditar, na tulahhabu fihin nar, pkisarasegan sa apoy. Ipagatan sa giyangkoto a apoy ko naraka Jahannam. Antonaa giyangkaya nditar a shuburat? Na aya tafsir o maana o manga ulama na thawb ghayr ada lin nisa. Giyanan so nditar a kna o ba domadai, kna o ba komakalilin a nditar a bai. Pd ibarat iyan. Kna ba nditar a bai. Babarok. Na pd iyo. T-shirt. Makan na mama. Sisirpat. Pantalon sa tight. Nditar a pagaloon so kobal iyan. Nditar a manipis. Nditar a mitatandg on so anggawta o lawas iyan. Aya maana na so awrat. Haram lin nisa. Na haram anan sii ko manga bai ko Islam. Haram anan sii ko manga bai ko Islam ka isiksa kiran sa alongan a maori. Ka makatalingoma siran sa alongan a maori. Na pkisa siran sa giyangkoto a apoy ko naraka Jahannam. Isa a katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a sinfani min ahlin nar. Dowa ka grupo a taw ko naraka Jahannam. Wa dhakara minhum nisa'un kasiyatun 'ariyatun ma'ilatun mumilatun la yajidna rihal jannah wa la yadkhulnal jannah. Giyanan so manga bai a inaloy o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam a taw ko naraka Jahannam. Aya ropaan a giyangkanan a manga bai na manga ninipis i nditar. Odi na sasapongan iyan so sabaad o awrat iyan, na sasawaan iyan so sabaad. Na bitowan o Allah sa 'ariyat, manga talandiyan. Na piyapakita na aya initoro o Qur'an so Allah na manga talandiyan. Go aya manga olaola iran na pd siran ko manga walay iran sa di siran di binntay ko manga lalan, manga kilid a lalan, manga padiyan, ko manga darpa a gdakl on so manga dato. Na siran a manga bai na la yadkhulnal jannah, na di siran dn pmakasold ko sorga. Di siran dn pmakasold ko sorga. Na go di ran dn pbaw so baw ko sorga, a so sorga na so baw niyan na pkhabaw ko kaya kawatan iyan na 1,000 ragon a inalakaw. Aya maana na pagawatan siran o Allah sii ko sorga. A giyangkanan a manga bai a aya bontal iran na sasawaan iran so awrat iran ko kapoy iran ko manga walay iran. Na isa a okit o Allah, na tig o Allah, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna." Tharoa ngka, hay Rasulullah, ko manga bai a babaan iran so panginainaya iran. Inisapar ko manga mama o ba siran di pangispa, na inisapar mambo ko manga bai. Aya pitharo na Miyakaisa na piyalakaw so Rasulullah a pigiyan so dowa kataw ko manga darodopa iyan. Na miyabalak iran a sakataw a mama. Na tig o Rasulullah a sapngi niyo so manga bontal iyan. Sapngan so paras. Tig iran, "Ya Rasulullah, giyangkanan a mama na di pkailay." Maana kna ba mi kailay a kasapngi niyo ko bontal. Tig iyan a skano a dowa, ba kano di pkailay. Okay. So agama tano a agama Islam na tonganay a miyananggila ko kapkhaadn o fitnah. Na sadn sa mananggila na pakalidas ko fitnah, sa mananggila na kisaoma sa giyangkoto a fitnah, odi na kabinasa. Initondog o Allah, "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna." Order o Allah ko manga bai a oba iran pinayaga so manga zina iran, manga parahiyasan iran. Aya pitharo a manga parahiyasan na so bok iran. So aritis iran a karitis iran sa golawan, so aritis iran sa golawan, riritis iran sa golawan. Na giyangkanan a parahiyasan o manga bai na inisapar o Qur'an o ba iran pinayaga. Maana so awrat iran. Aya bo a khapakay a makailay ron na so manga darodopa iran, so manga laki iran, so manga wata iran, so manga ama iran, so manga ama iran a dato. Na makailay san na haram. Ogaid na so Mranaw a adn a kiyalalayan a hiyaram o kitab. So tig iyan isa, tig iyan makadowa, basta miyatero a tig iyan, a tig iyan a, koya, paganay niyan, na sasawaan iyan so awrat. Na sadn sa hiyaram o kitab na di khapakay o ba tano pamagari. Na basta a matharo sa kitab a haram na di dn kahalal. Ka da a ayat a pkamansokh. Na so mambo so halal a miyaaloy sa kitab a da mamansokh, na taman sa ba kitab iyan na halal. Na aya miyaaloy roo na so zina o manga bai. So paras iran, khapakay so lid iran, so baroma iran, na kna ba haram ko manga loks iran, manga laki. Ogaid na adn a haram ko laki ka, wata ka, pakiwatan ka. Na giyanan so awrat o kalaan ko lawas. Na isa, ba piyawata ka. Ka kagiya a pkhoyag iyan a giyangkoto a fitnah. Pkhoyag iyan a giyangkoto a fitnah o malisik. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so kiyatharoa niyan sa isbot ko manga wata so kasambayang, ipoon so idad iran ko 7 ragon, na taman ko 10 ragon. Na ma-10 ragon, na tindg ka so wata ka sa manga sambayang. Na go mla dn sa iyan. Kna ba kagiya wata ka a mangoda na iprarmbang ka. Kna ba kagiya wata ka a mangoda na iprarmbang ka. Odi na babay ka. Pakiwatan ka, ka di khapakay. Inidas tano o Allah na sa giyangkaya manga pd a idad na miyatoon a so bataan na miyakabinasa. Miyatoon a so magari na miyakabinasa. Ito i wata. Aya oto a sabap sa dayon a pnggawii tano niyan ko kisaromak tano sii ko dosa sii ko Allah. Na so agama tano a Islam na tiyagoan iyan sa manga tamanan so langolangon a kaogitan tano sa giyangkaya doniya, na sadn sa taw a songkad iyan a giyangkanan a manga tamanan o agama tano a Islam, na miyasiyap iyan so ginawa niyan. Na miyasiyap iyan so pamilya niyan. Na sabap sa indarayon iyan na aya dn a minindarayon iyan na so ginawa niyan, ago so pamilya niyan. Oriyan a giyangkanan a order o Allah. Na pitharo rktano o Allah a, "Ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu amran an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihim." Wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Oriyan o kiyan'ga tano sa giyangkanan a manga pantag o Allah ago so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig o Allah a da dn sa btad o olaola o mapaparatiyaya sii ko Allah. A da dn sa kabay a igira a miyakatalingoma a giyangkoto a order o Allah na ba iran pn imbayabayai. Na ba iran pn inggoamaya, ba iran ipagamaya. Na ba iran pn pagizn o khapakay a dosa. Ka automatic a ipnggolalan. Golalan iran so sogoan, na tplis iran so inisapar, na siran i pphakadaan o Allah. Wa man ya'sillah, na sadn sa taw, sadn sa bai a sadn iyan a giyangkanan a katharo o Allah, na giyangkanan a katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sabnsabnar, sabnsabnar a miyadn sa marayag, maliwanag a kadadn. Na so kadadn na finnar, ad-dalalatu finnar. Inibayan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ad-dalalatu finnar. So taw a madadn na sii ko naraka jahannam. Ko padalm sa giyangkaya manga post no so linang a paratiyaya ko Allah. Liwanagan o Allah so manga rarb tano ko sabot ko agama tano a agama Islam. Na goloan o Allah so ko kipnggolalan tano sii ko manga sogoan o Allah. Aya na piyapanothol sii sa manga Ibrahim, adn a sakataw a mama a kawasa. Aya galbk iyan a kabisnis, pmamawa sa Amerika, sa giyangkaya manga Ibrahim. Na giyangkaya sakataw a mama a Arab na miyangaroma. Na aya piyangaroma niyan ajnabi, kna o ba Arab. Kna o ba Muslima. Na rizkian siran o Allah sa manga wata. Na aya sakataw a wata iyan a babay. Aya ngaran iyan na si Malak. Giyangkaya sakataw a babay na piyanothol o layok iyan. A giyangkaya layok iyan na aya ngaran iyan na si Hanan. Na miyakaisa ko alongan na giyangkaya wata na piyakikan o Allah. Sii ko tlo i kapphagintaw niyan Na kasolo, makawasa siran. Mala so walay iran. Adn a manga trak, madakl so pirak. Na miyakaisa tig iyan a miyatero akn ko ginawa ko a miyasomo ako dn sa giyangkaya walay. Miyasomo ako dn sa giyangkaya kapagdada sa trak. Giyangkaya kapapasiyo, kapamamasaan. Na andamanaya i katoroa rakn o Allah. Sii sa giyangkoto a oras na misinta ako, tig iyan, sa kowarto. Na miyapikir akn a itindg akn so sambayang ka amay na miyakatalingoma rakn so kapatay, na mataan so siksa o Allah. Pagagdas ako, tig iyan, na giyanan katawan i kapagagdas. Aya tig iyan a pinggolawla akn a ba ako minipigo. Ka miyakasiyan so kapagagdas. Na misambayang ako, tig iyan, na di akn katawan o antonaa i kasambayang. Di akn kasambayang. Siyabot iyan na mabibisi sa business. Siyong iyan na kna o ba Muslim, di pkatarbiyah sa ka-Islam. Na aya tig iyan a miyapikir akn na mamisita ako ko bapa akn. Pagari akn. Na so ako ron, tig iyan, na katawan akn a giyangkoto a bapa akn ago so darodopa iyan na kipag-Islam siran. Na ploga ako, tig iyan, sa nditar akn na aya pkhatharo akn a manga nditar akn na nditar a kna o ba ka-Islam. Basta kna o ba Islam so taw na inipamasa na nditar a kna o ba nditar o manga bagi a kipag-Islam. Na kiyatosan akn, tig iyan, a bigan ako o bapa akn sa satiman a kabaya. Ago bigan ako niyan sa Qur'an. Na siyorot akn, tig iyan, a giyangkoto a kabaya na inadn ko so Qur'an, na piyantk akn, tig iyan, so bapa. Na kagiya, tig iyan, ko makaoma ako kiran, na piyakataros ako iran, pipiyapiyaan ako iran. Ogaid na masisipat iran rakn a khakarata a ginawa ko. Na tig iyan a aya pangni ko rkano, na tig iyan ko manga tig iyan minsan a manga babay a pangndao iyo rakn so kapagabdas ago so kasambayang. Na inipangndao o tig iyan minsan a babay. Na inipakaiza iyan sa giyangkoto a bapa iyan a tig iyan a giya sa tig iyan a giyangkaya kamoray sa Qur'an a ikatlo a kapimoray sa taw. Tig iyan a giyangkoto a bapa iyan, aya ko makailay na 5 ragon. Na iran iyan a maso wata na khapakay a 3 ragon na mimoray sa Qur'an. Na aya siyowa giyangkoto a bawata na piponan iyan a giyangkoto a aadn iyan a Kitabullah, so Qur'an. Piponan iyan moray sa ikhlas. Aya harap iyan na sowasowat o Allah. Aya harap iyan na ridaan o Allah. Ka an skaniyan makalintas sa giyangkoto a siksa o Allah na kalokalo na pakandarpaan o Allah ko sorga. Aya kapiyapiya a niyan. Aya kapiyapiya a pagkakala o Allah. Antonaa i nggolawla? Minimoray siyan so Qur'an. Na kna ba 5 ragon, kna ba 3 ragon, ka miyakatlo-tlo olan na minimoray siyan so Qur'an. Sabap sa giyangkoto a ikhlas. A kna o ba soasoat ko ginawa, na kna ba soasoat ko manga loks iyan, salakaw san, ka soasoat iyan ko Allah. Piyakita o Allah, na miyakatlo ragon, tlo olan, na minimoray siyan so Qur'an. Na sii sa giyangkoto a kiyatokawi ron, manga tonganay niyan a minimoray siran, minimoray siran so Qur'an. Na pmbidaan iran, ka pphormat iran a giyangkoto a sakataw a bai, sakataw kiran a minimorize iyan so Qur'an. Na kiyatokawan iyan oto na inibanay niyan a tig iyan a o ba saya son si Ummi Yaman. Na tharoa niyo ron a o di pag-Islam, ka son saya sasawaan iyan so awrat iyan, na di saya dn son. Ipipikir oto sa makapag-Islam so ina iyan ka katawan iyan a madadalm ko mala a dosa. Na arap iyan sa tawbat ko. Na minimod a giyangkoto a manga tonganay niyan na pkakandoriya iran. Na sii sa giyangkoto a masa a giya i kakandori na miyangni sa excuse. Miyangni sa maap a tig iyan a sold ako pasi sa kowarto. Na kagiya ba makasold sa kowarto, na pniyang iran na di makaliyo. Na isa kiran a somiyold sa kowarto. Na aya miyaoma iran na giyangkoto a bago a taw na somosojod a gagapsn iyan so Qur'an. Gagapsn iyan sa rarb iyan so Qur'an. Na pagilayn iran na da a niyan. Aya minisambi na rata a ginawa sa giyangkoto a sakataw kiran a aya kiyadarpa iran na kapipiya ginawa. Antonaa i miyangolawla? Rinig iran, kominowa siran sa itepan. Na aya miyangolawla a pakamosa na so itepan iran na mapoti na kiyasambian sa ginis a gano. Na di iran di prodok so mapoti na di iran katoon. Na pkhabaran a saya na a mawt sa giyangkoto a sold a kowarto. Na kagiya inibokos iran na giyangkoto a ginis a gano na siyambayang iran. Na polo sa a kapsambayang iran na adn a misasangi a makataw a manga mama a kimbabangala sa manga gano. A pd siran a somiyambayang sa giyangkoto a sakataw a bai. Na kagiya ko iran na aya miyangni na giyangkoto a makataw a manga mama. Na siran pn i lomipn sa giyangkoto a kobor iyan. Na kagiya ko katamponan, na ba siran miyamasa ka miyada a giyangkoto a manga mama. Aya panarima iran on na giyangkoto a makataw na pd ko manga malaikat a sosogoon o Allah a piyakarapit sa giyangkoto a oripn o Allah a mitawbat sii ko Allah. Na ini-memorize iyan so kitab o Allah. Isa na a miyakalala a limo a giyangkanan a ki-memorize ko kitab o Allah. A opama ka maikhlas so manosiya. Ogaid na basta maka-memorize sa kitab o Allah na sii marawan i ikhlas a margn a memorize. Na khapakay a miyatanto iyan so kapakasorga, na go miyatanto iyan a giyangkoto aya maana niyan na kapsapaatan iyan ko ama iyan ago so ina iyan ko kapamanaraka iran na mapakasorga siran ko sorga. Aya mambo a sakataw a bai. Giyangkai a sakataw a bai na domiyarpa sa giyangkaya kalilimo a kakawin. Na kagiya ko makaoma na giyangkoto a darpa na tonganay a matag a giyangkoto a music, kap-music. Na aya sii a giyangkaya bebetaw a ndiditar pn sa aya maana niyan na nditar a kna ba nditar o agama Islam. Na misayaw, misayaw, misonod sa bnar. Pagina niyan a giyangkoto a miso. Tabiya o Allah a ba dn miya-collapse. Na pnabantabangan iran na di dn makatalo. Maana tiyarima o Allah. Na piyanothol a giyangkoto a pphanothol na giyangkoto na iran na so kapal iyan a mapoti na pkhalkang. Sapngan iran so olo niyan na pkhasawaan so ai niyan. Na sapngan iran so ai niyan na kasawaan so olo niyan. Aya dn a di pngraon na so ginis a mapoti. Na taman sa ba iran bo inilbng na di dn kasapngi so awrat iyan. Na giyoto so bai a misonor, piyakalipatan iyan so kadnan iyan, na da niyan dn sapngi so awrat iyan. Na da pn matay na piyakan o Allah. Miyakarani di kawasan. Na aya pakaoriyan tano na giyangkaya isa mambo a totol. Giya pn a giyangkaya bebetaw na aya manga loks iyan na kipag-Islam. Si abi iyan ago si omi iyan. Kipag-Islam siran. Na miyapiyat iran a giyangkaya wata iran sii ko Islam. Na o mapiyat ka so wata ka sii ko Islam, na kna ba so wata ka i miyapiyat. Ka taman ko aya maana niyan na manga layok iyan na pkhiras. Taman ko manga taw a di niyan inipagpda na pkhiras o kiyapiyatan ka sii ko wata. Na o mapda ka mapiyat, na da on so pangaran Islam, na pkhiras iyan mambo so salakaw. Na giyangkai a bebetaw na aya titho iyan na miyangadi a wata iyan sa kulliyah, college. Sii ko manga iskilaan. Na sii a tig iyan sa giyangkoto a kampani iyan sa Doro, na adn a misisiringan akn a tlo kataw a babay. Na aya tig iyan a miyasima akn sa giyangkoto a olaola iran, na igira piyagbangan, na magodas akn a sa gila ko a ba siran di mamagistoriya. Na smbay ako, na sakamaoto sa taman tig iyan sa makapasad ako na ba siran di pamagistoriya. Igira tig iyan a sii siran montod ko rowasa, odi na pphano siran sa goba, na sii siran montod sa kiriya, kiriya sa. Na aya tig iyan a tero i sasambay kano, pagodas kano, kapkhat ko na tig iyan sa mamala. Na miyakaisa tig iyan a alongan, na miyaoma so bakasyon ami, na mitimo-timo kami tig iyan sa giyangkoto a satiman a kowarto. Ka maana sa aya maana niyan na pnggaganatan kami. Na sii tig iyan sa giyangkoto a katitimo ami na adn a miyakasadis, miyakatero sa tig iyan a oman i isa na pakaptero. Na so tig iyan so kiyatero ko na miyakapiya ginawa ko. Ka miyaparo a matero akn so mapipikir akn, na go misampay akn kiran so ndaowan o agama tano a agama Islam. Na aya maana niyan, aya na giyangkoto a rokn so pamikiran iyan na da'wah. So panood o agama tano a agama Islam. Na oman i isa tig iyan a mithataro. Na so tig iyan so kiyaomosan akn on, na miyodas ako kiran sa aya pitharo akn. Na tig iyan na aya kepanagan rkano na manga pakaiza. Na pangnin akn rkano a smbag ako niyo sa tito a smbag a so dn so madadalm ko manga poso. Na tig iyan a oway. Aya tig iyan a paganay a pakaiza rkano. Na tig iyan a opama ka imanto a gawii, law qila laki anna al-yawma akhiru yawmika fi hayatik, madha taqulin? Opama tig iyan ka imanto a gawii na giya i moripori a gawii ka ko kaoyagoyag ka sa giyangkaya doniya, antonaa i pnggolawla? Apiya pakaiza. Opama ka imanto a gawii na giya i moripori a kaoyagoyag ka sa giyangkaya doniya na antonaa i pnggolawla ngka? Na mbarangbarang a inismbag a giyangkoto a manga bai. Manga lalaki. Ogaid aya piyagaliman iran na oman i isa na magopoon i sambayang. Ka kagiya mapita na ngganan. Aya smbag iran na oman i isa na magopoon i sambayang. Ikadowa tig iyan a pakaiza ka. Antaa rkano i katawan iyan o anda kataman so kaoyagoyag iyan sa giyangkaya doniya? Antaa rkano i katawan iyan o pira i lamba a omor iyan sa giyangkaya doniya? Da dn a pakasmbag. Oman i isa na di niyan katawan i lamba a omor iyan sa giyangkaya doniya. Na opama ka ska na di ka di pamikiran. Ago ba niyan mapita? Na katagoan ka sa kalk o Allah. Di titho na kalk o Allah. Katagoan ka sa sawat. Katagoan ka sa sandila. Na tulis ko na. Ipnggolalan ka so manga sogo o Allah. Isapar ka sa ginawa ka so isapar ka. Amay-amay na miyakatalingoma so malakal mawt a riyapit iyan, na di ka makariripat. Antaa rkano i katawan iyan i lamba a omor iyan na da a matao. Pakaiza a pzmbagn tano ko manga ginawa tano. Ikatlo a pakaiza. Sii tig iyan ko kapipikiran ka o anda i mas mapiya, so doniya o so sorga? Antonaa i panarima ka, aya mapiya na so doniya antaa ka aya mapiya na so sorga? Na oman i isa na miyagoragoran so smbag sa aya mapiya na so sorga. Kani ta Allah ta masorga. Ikapat a tig iyan a pakaiza. Katawan tano a so naraka Jahannam na darpa o manga kafir. Na so sorga na darpa o manga Muslim a miyaratiyaya ko Allah, ago so Rasulullah, ago so kitab o Allah, a piyagagama niyan so agama Islam. Ogaid a tig iyan a aya pakaiza, so sabagi ko manga Muslim na kna ba sii ko sorga a sii ko naraka Jahannam. Mas sabap, antonaa i sabap? Antonaa i sabap a so sabagi ko manga Muslim, kapakay sa tano a matitimo, na so sabagi na so sorga, so sabagi na sii ko naraka. Na antonaa i sabap a so sabagi rktano na sii pagologa ko naraka? Na marayag a simbol. Aya kapapakasok sa sorga o manga taw na so kinggolalan o kabaya o Allah. Na aya kapakanaraka o manosiya na so kataliktoni niyan ko sogo o Allah. Na kanggolawlaan iyan ko isa pa. Ikaliyo a tig iyan. Opama ka piyo a imanto a gawii na giyangkoto a kaoyagoyag ka sa giyangkaya doniya. Anda ka katago? Sorga o naraka? Isa i kaginawa. Opama ka imanto a gawii na giyangkoto a kaoyagoyag ka sii ko doniya. Amay mapita, giyanan a pantag giyangkaya doniya. Anda ka katago? Sii ka ko sorga, antaa ka sii ko naraka? Giyangkaya kapakasorga na di ikirisisi o manosiya ka aya kikabayaan na so Allah. Ogaid na oman i isa na katawan iyan so manga ginawa niyan. Katawan iyan so pinggalbk iyan, ipoon dn ko paganay a tagoan o Allah sa pamikiran a mapiya na taman dn imanto. Na katawan iyan o antonaa i miyanggalbk iyan a mapiya, na go antonaa i miyasopak iyan ko manga kabaya. Na opama ka sii tano na di tano anan di pamimikiran, opama ka makatalingoma rktano so malakal mawt a matakaw. Anda marani a pagowitan iyan rktano a pakasorga, sii ko sorga, antaa ka sii ko naraka. Kailangan a di anan di pamimikiran o pizatakaw. Oman dn kapita, oman dn kagawii, na pphagitong angka a ginawa ngka sii ko di ngka di kinggolalan ko manga sogo o Allah. Na o di ngka na pagitonga ka aya pphagitong angka na so doniya ka na kapd ka ko manga taw a pngalalapas. Na lomipd tano sii ko Allah, o ba malapis a giyangkaya kaoyagoyag tano sa giyangkaya doniya. Ka aya kiyapakapagintaw rktano o Allah sa giyangkaya doniya, pnggalbkn tano so okit a kapakasorga. Na pnanggilaan tano so lalan ko kapakanaraka. Manga bok ko agama tano a Islam. Antonaa i sabap a kadaklan sii ko manga wata tano, tonganay tano a Mranaw na di iran spngan so awrat iran? Aya pkhababayaan iran na giyangkoto a kasasawai ko sabagi ko manga awrat iran. Antaa i paganayan a pzindita na al-ab wal umm, so ina ago so Inisogo o agama tano a agama Islam ko manga ama ago so manga ina so kasiyapa iran ko manga wata iran, batagolan so manga bai. Niyan tano a giyangkoto a katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Man kanat lahu thalathu banatin fasabara alayhinna wa kasahunna wa at'amahunna kunna lahu hijaban minan nar." Sadn sa ina a adn a wata a tlo kataw. Na sabaran iyan a giyangkoto a manga wata iyan ko di niyan di kampiyata. Na pipiyapiyaan iyan siran, pmakakan iyan siran, na go pmakain iyan siran. Na khabaloy siran a rnding iyan ko naraka jahannam. Khabaloy siran a rnding ko apoy ko naraka jahannam. Panamanamaran tano sa tano manga ina, i mampiyat tano so manga wata tano a manga babay. Ikadowa hadith, "Man kana lahu ibnatani fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar," aw kama qala alayhis salatu wassalam. Sadn isa a da a wata iyan a dowa kataw a adat. So da a wata iyan a dowa kataw a bai. Na piyapiya niyan siran na pmbaloy siran a rnding iyan ko naraka jahannam. Pangnin tano ko Allah a masiyap tano so manga wata tano. Isa oto a sabap a so manga wata tano na di kiran kailay so intitar o agama tano a agama Islam, ka aya sabap na mindarayon so ama ago so ina. Mindarayon siran ko di kambiyata ko manga wata. Ikadowa sa so manga wata tano na da tano siran pakapanganada ko madrasa Islamiyah. Aya a piyakipanganad kiran na madrasa dunyawiyah. Amin. Aya kaptagi ko taw sa paratiyaya na kiyasabotan iyan so agama niyan. Na igira a da sabota o taw so agama niyan, na aya di niyan di mapagagama, na sapkhailay niyan ko darpa a tatago. Na di matatago. Darpa a da so Islam. Kadowa. Ikatlo a di kakasiyapa o manga bai sii ko aya maana niyan na awrat iran. Na sii niyan ipndolog ko tindg a pmamasa anan sa intitar a sarwang. Da niyan dologn ko aya maana niyan na tindg a intitar, dolog so intitar ko aya maana niyan na agama tano a agama Islam. Na igira a intitar o manga loks so manga wata iran ko kapmbiyata kiran ko agama tano a agama Islam, na aya kiran na so bid'ah a katatago kiran. Aya kayo darpa a katatago na da o sa pkhailay niyan a aya kasowa. Balabaw igira a maroni so manga wata. Na pangnin tano sii ko Allah a ipoon imanto na katagoan ontaman so manga loks ko di kambiyata ko manga wata. Ka so kapakasorga o wata na pkhasapak iyan so loks iyan igira a intitar. Na so mambo so kindarayon ko manga wata, na sii sa giyangkoto a kapanganaraka iran, na indawa iran so manga loks iran, na khapakay a kasabapan sa pangnin tano ko Allah a giyangkaya kiyalimod tano imanto, na pangnin tano so kiyapanagontaman tano sa kiyadarpa tano sa giyangkaya kalilimod o agama tano a agama Islam, a di tano pakalilipatan a so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya pitharo iyan na tig iyan a julusu sa'atin fi talabil ilmi khairun minad dunya wa ma fiha. So kaontong sa makaontong a oras ko kapnganada sii ko agama tano a agama Islam na so balas iyan na tomo a di so doniya ago so madadalm on. Aya maana na apiya pn i kala a kasokat ko kasaliyo o aya maana niyan na di ka sii kandarpa na mas mala, mas mala so kasokat ka ko kandarpa ka sii. Apiya pn i kaimportante a giyangkoto a galbk sa liyo na mas importante a giyangkoto a darpa tano sii. Giya so lalan sii ko aya maana niyan so Allah. Giya so lalan sii ko aya maana niyan a kasorga. Na so manga babay tano a miyanagontaman sa kiyadlagay-lagay a kalilimod, odi na kipananagontaman sii ko kipsampay ko agama tano a agama Islam, so manga taw a pagosar iran so maito a rizki kiran o Allah, sa di iran di kanggosto sa lalan ko Allah, na pakandakl iyan sa giyangkaya doniya. Aya mala, pantag iyan Aya pn a giyangkaya a miyangagowa manga padiyan, manga tiyoba, na sii ron sa giyangkaya lamba manga omor tano, a tonganay tano, pangilay sii ko kaya miyanggiraw na maito a ndo a tano Islam, na pakabarakat niyan rktano langon sa isa paya a so pamangkin o tano Islam, a giyanan so palilit. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.